Kinné dak ngolu, ngoluk Olympic flag dém ngolu bikonsunam ager tarungém geryé. Supak édé Olympic flag bikonsunam ager tarung dém ngolu geryé. Lunying okolo mílo iyén baru? Okolo mílo iyén? Okolo mílo iyén? Takam dírbí yumé sopé gíkumsula duné takam réngamém kumpasudung. Ngolu koyobo ipénam mai he ager sém. Kintu ngolukké goglíngnam aloyé dula, oimoné aloyé dula, ngolu ilatomang. Supak ngolu Mising Olympic Jonai to ngolu Mising Olympic émna amin do mingge:la ngolu prothom Olympic ém khelaika. Dokké second edition mane ditiyo dém ngolu idung sé Gogamukh so. Dok légapé apéné bosor do ngolu oko district aralo iyéji, dé district dém sim ngolu ghukhona pénamé niyomé Olympic lokké with flag. Do ngolu supak dé district dém ngolu Mising Sports Carnival dok flag dém ngolu sim édé district committee dém ngolu somjaiyé. Supak ngolu prothom pé reception committee lokké ngolu flag dém toríksuge:la, Lunying oko district aralo ngolu Mising Sports Carnival dém ngolu iyéji, édé district committee dém ngolu supak édé flag dém bilíkyéku. Dokké silok longé sokké formally bulu Lunyingké Mising Sports Carnival dém third edition dém ipéko jaga dokké ager ém sin simké yumé sokké gerro bomyé. Dok légapé appíngé sé agom sém ainé dojík sém tatge:la sim yumé som gíkupé gíkunam dé aiyé émna sém ngolu supak ngolu third edition Mising Sports Carnival ipéko jaga dok aminém supak ngolu ghukhonayé, odokké bulum ngolu Olympic ba Mising Sports Carnival flag dém ngolu bulum bikonsuyé. Appíngé tatlídagai, édé oko district daji? Tatlídagé, tatlímayé? Tatlídagé, tatlímayé? Tatlídai. Édé district third edition Mising Sport Carnival dém ipéko, Lunyingké ipéko jaga dok district dok aminé Dhakuakhana District Committee. Dhakuakhana District Committee lok takam bíro bírmangém, ngoluk hotirthom, ngoluk mimang mojon ajoném sopé stage tayé sopé gísangge:la Mising Sports Carnival dok flag dém formally ngoluk alak sokké toríksuge:la bomna gítokuka émna takam district committee ajoném ngo kumpalíkdung aro bulum sopé gíatoka émna lupadung. Flag sém toríksuge:la ngo apéné third edition Mising Olympic, Mising Sports Carnival dok ipéko Dhakuakhana District Committee ém sim yumé sokké formally agerém gerro bomnayépé émna buluk kolong ngolu supak bikonsuyé aro sim yumé sokké formally bulu apéné third edition Mising Sports Carnival dok agerém gersa bomnayé émna ngo sokké ghukhona dung. Reception committee lokké Mising Sports Carnival lok official flag dém toríksudungku. Takamé, ralakpé yapako. Lunying Sports Carnival third edition 2025 ipékodém supak ngoluk araso lukan bito ménggésunam Kébang abu bí. Édé angupé okosé sin ma ngolukké aninké district Dhakuakhana olopé tokonsuyé, bikonsuyé, Lunying kolok, Lunyingké Sports Carnival 2025 dok ager tarungém bulu gerbom layébopé émna, sé ménggésunam Kébang abu bulum tokonsunam ager tarungém gerdung. Appíngé lékopé ekbar ko Mising réngam írroi aptu émparuyé. 4 din ko agomém lumap dungai, supak lékopé jabeyé kintu. Mising réngam! Jurpé jabeyé émmam oiyém momoma. Mising réngam! Mising réngam! Jurpé dagge:la, yame kíreng. Dagam tokoi sodorom kapsongkan. Darabam danto. Appíngé darabam to. Appíngé. Appíngém Darom Anto émna kumpadung. Appíngé. Mising réngam. TMPK turiyarye. TMPK turiyarye. Mising Sports Carnival turiyarye. Mising Sports Carnival turiyarye. Mising réngam. Mising réngam. Mising réngam. Sa aipai.